6251. Hi guys, welcome to my YouTube channel. So, ecche ami DMart-ot jer. Mor goda goro iyegani pureye. Ekkan jinis lobatte jangor DMart-ot. Ama garigan ebo, ekkene de ai sama. Ama garigan oi gari. Je, je. Ekkana garigan lumi legi pele jabo de. Cancel guri dibo de. Gariganot utte jabongoi ekkene. Ni indi dega. No parim mui dege dege hare no degem. Bana mo muan degem me. With mask. Oh, ami jelloi DMart-ot. Hello. Hello, henjen ago bekkune? Henjen ago bekkun, oh. Henjen ago bekkun, ami gom agi. Ama channel subscribe guri do. Ama channel subscribe guri do, aro video gun like guri do. Aro video gun like guri do, aro comment-ot janiyo. Share guri do. Aro share guri do. Thank you. Thank you. Gom thakko viewers. Gom thakko de viewers. Iye gocchon. Oh, lumei ami ekke, DMart-ot lumei ekke bidiredi jabongoi. Oh, to hi hi age? Seyo ekkena bek jinisani pebo na na pebong hijeni ekke DMart-ot. Ta seyo ai. So guys, ami ekkena ecche ugure talabot, first floor-ot jer. So guys, dekko. Iben hi honde? Ei enokke la, enokke one hajade gome. Dol dol purobo, hattun hattun lobar pan hoi, more sara de parcel. Poste padi didung mala. Thik se dol dol bodolun jinis. Bej sigon na. Se dol hille ore hara goban puro. Dol Ei sibe sigon guro ro agon, puro cute cute. Iye sa, iye. Cute cute do. Oh. Sigon guro ro agon. Cute dol dol agon. Tiffin box. Iye tiffin box de. Goloch thik se dol, goloch. Oh, jane ek belle belle olok obo bas, mada guroloi jane. Ei, ta nigillonge, oh, video yo guri no pelong.